Hello guys, welcome back again to our new vlog. Itu ase moi la mota la taxi, tai taxi cholai thake. To itya to Christmas season ahi jaise. Apni khan he Dimapur pra Peren tak hire lage koile to hire to pai jabo. Seat bi charta charta he ase, iman bishi nohoi, to pat full hoi jabo. To apni khan ke moi contact number hali dibo. Apni khan anytime demand kuribo paribo. Ene jabo koile to hire kurile paribo, available ase. To apni khan bi morom pra hire kuri dibi. Apni bi koi dibi. Dimapur to Peren jai morning te, aro Peren te 10, 11 te punchi jai. Aro ami tu itya bi notun ase. Etu karne bishi bhag tu moi ke najane. Etu karne apni khan moi ke bi, moi la gari te bi jai dibi koine apni khan ke bi request kuri ase. Ami bishi bhag tu jabo napara hoi jai, passenger moi ke iman najane. Etu karne apni khan morom pra moi la gari te bi jai dibi koine apni khan ke sob ke request kuri ase de. Chalo, apni khan ke sob gari dikhai dibo. Gari itu ase, gari to sabi. Apni khan bahar phale thake manu khan, ene Christmas season ase, bosti te ahibole mon ase, ifale ahibole mon ase, taxi napaise koile contact number di dibo. Apni khan contact kuri lobi, hire pai jabo apni khan manu paise koile na. To itu ase moi jana Espresso ase de. Contact number bi sob hali na ase. Dimapur to Peren na, itu contact number ase. Hoile moi apni khan ke hali dibo contact number.